Ikaw galing. Go! Cepat! Sige, lima dan dia kak. Ikat. Kukutin. Oke, ini nama dia Butod. Makanan tradisional di Sabah. So, kalau kamu makan, kamu just buka dia punya kepala. Boleh kah? Susah mau buka. Mesti buka kepala dia dulu. Ayo, sama. Oke. Ya, Sabah. And then terus makan. I'm surprised you eat it fresh. Sebab kalau di Pinang itu bukan makan fresh, goreng tuh. Ini juga. Yeah.